Nunatsinni tupatunnginnerulersimavugut. Tupat nunatsinnut eqqussuunneqartut ukiut marluk ingerlanerinnaani 11 tonsit sinnerlugit ikileriarsimapput. Pujortassaarnerlu ilaatigut iluaqutigineqarpoq. Iluaqutigeqaara, nammineq maligeqaara immaqa. Peqqissiallarujussuarluni maliguara. Sisamanngornermi Qanorooq, tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Killeqanngitsumik aalisarfiit aalisarnermut naalakkersuisup atorunnaarsinniarlugit sulissuteqarluni aviisimut Sermitsiamut oqaatigaa. Ataguli killeqanngitsumik aalisarfiit sumiinneri takoqqaalaariartigu. Tassa maani aqutsioqarfimmi Upernavimmi killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaavoq. Taamatullu tassa aamma Uummannap eqqaani maani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaalluni. Taamatullu aamma Qeqertarsuup Tunuani tassa maani killeqanngitsumik qaleralinniarfiulluni. Killeqanngitsumik aalisarfiusut aammaarluni avissaartorfioqqilerput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup killeqanngitsumik aalisarfiit atorunnaarsinniarlugit sulissuteqarpoq. Uumassusilerisut aalisagartassanut inassutaannut naleqqussaaniaaneq ilaatigut siunertaralugu. Tamannali Siumumi tunuliaqutaanniit taperserneqanngitsoq Siumut politikkikkut oqaaseqartartuata oqaatigaa. Aalisarneqarluartuupput aningaasarsiutaalluartarmata. Politikkikkullumi oqallisaasaqaat. Aalisartut aalisarfimmeeqarnerulerput. Aalisarnermut naalakkersuisup Nikkulaat Jeremiassenip killeqanngitsumik aalisarsinnaanerup atorunnaarsinnissaa sulissutigalugu aviisimit Sermitsiamit apersorneqarluni oqaatigaa. Tamannali partiiqataanit mamiatsaatigineqarpoq. Atuutilersinneqarnerat kingorna sinerissap qanittuani aalisarneq toqqissimasumik ingerlanikuuvoq. Aamma taassuma malitsigisaanik inuiaqatigiinni ilisimasat aalisagaqassasut tungaatigut annertuumik alloriarfigineqarsimallutik. Uumasorsiuut ukioq kaajallallugu misissuisannginnerat aalisagaqassutsimut ersernerluttumik takussutissiisoq Karl-Kristian Krusep ilanngullugu oqaatigaa. Ilisimatuussutsikkut suliaqartut tamakkiisumik nukissaqannginnami taanna nassuerutigineqarsinnaasariaqarami. Tassa sapaatip akunnera ataaseq taavaniikkunik imaluunniit ullut 14-it taava ukiup sinnera tunitsivimmik tunisik kisimik malinnaavigineqarneranni uuttuutinik pissarsinik aallaavigalugu innersuussarput. Nunatta aalisapiluffittut isigineqannginnissaa Siumup politikkikkut oqaaseqartartuata pingaartikkaluarlugu illuatungeqartippaa. Immitsinnut pituttorutta ajornarnerpaajusarpoq alloriaqqiffissaq kipparissunik pituttorluta naalakkersuinikkut aaqqiisimassagutta ilisimasat tamakkiilersimatinnagit. Ilisimasat annertunerusut pigitillugit iliuuseqarneq taanna ajorunngivipparput. Kisianni ilisimasat amigartillugit pituttuineq siunissamut nangiarnartumut inissiinermut tunngavissiisussaavoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Nikkulaat Jeremiassen tamassa. Qujan. Killeqanngitsumik aalisarsinnaanerup atuukkunnaartinnissaanut ilisimasat annikippallaartut partiiqatippit oqaatigivaa. Aalajangiinissamut ilisimasat naammappat? Uani tusarniutigineqarnerani pineqarpoq pisassiivinngortinneqarsinnaanerat imaanngitsoq tassani aalisarunnaarsitsisooqarniartoq. Pisassiivinngortinneqarsinnaanerat taanna periarfissaavoq. Aamma uani tusarniutigineqarnerani tassani qisuariaatit soorlu Karl-Kristian Kruse nammineerluni qisuariarput taanna isumaqatiginagu. Taakku ilanngullugit isummersorfigineqassapput. Taamaalisinnarlunilu naalakkersuisunut saqqummiunneqassooq. Tusarniutigineqarnerani aajukua qisuariaatigineqartut. Ilisimasammi naammappat? Ilisimasat naammattutut taaneqarsinnaanngillat. Taamaammat suli taamatut misissuiuarnissaq pisariaqarpoq. Kisiannili uani avataaniit avammut niuerutitta nalingissaarlutik ingerlaannarnissaat taanna eqqarsaatigalugu isumaqarpunga aqutamik aalisartitsigutta pitsaanerpaajusoq. Soorunami kisimiillunga taanna aalajangersinnaanngilara naalakkersuisut paaseriartigu qanoq isummerfigissaneraat taassuma alloriarnissap tulliup ilusissaa. Tassa paasivarput partiiqatippit isumaqatiginngikkaat. Taava atuukkunnaartitsinissamut suliniutit attatiinnassaviuk? Taanna oqaloqatigiinnikkut aaqqinneqarsinnaasut isumaqarpunga. Uani ernummatigisaa paasisinnaalluarpoq uanga nammineerlunga pissutigalugu uani aqutaanngitsumik aalisartitsineq imaluunniit killeqanngitsumik qanorluunniit pisaqarfiusinnaasunik aalisartitsineq taanna iluaqutigeqaarput. Kisianniliuna tassani pisassiiviunngitsut pisassiivinngortinneqarnissaat aamma naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissummi ilaagami. Sineriak pisassiivinngortinneqarluni aalisartitsinermik ingerlatsivigineqassasoq. Taassuma tungaanut alloriartoqartoq. Taava alloriarnissaq eqqarsaatigeriarutsigu tassa partiiqatillu isumaqatiginngilasi. Taava alloriarneq tullia suussava? Tassani politikkiuna isumaqatiginniarfissaq akerlissartigiffiunngitsoq. Isumaqatigiissutigisinnaasagut nassaariniassavagut aamma soorunami ilutsinni. Aalisarnermut naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen, qujanaq takkussinnaagavit. Uanga qujanaq. Pavia Henrik Anton Hermann Danmarkimi ujaarineqarnera qaammatinngortorlu Østjyllandimi politiit paasissutissanik nutaanik pissarsipput. Ujaarineqartup oqarasuaataata GPS-ikkut paasissutissaatai atorlugit februaarip 9-ani ullaasakkut nalunaaqutaq 04.04 Randersip avannaata kangiatungaani Østrup Skovip eqqaani Nedevejimiissimasoq paasineqartoq Østjyllandip politiivisa paasissutissiissutigaat. Østjyllandip politiivisa innuttaasut Albeckip Østrupillu nalaani najugaqartut Pavia Hermann qinernissaanut kajumissaarpaat. Paasissutissaateqarsinnaasut politiinut +45 87 31 14 48-mut saaffiginnissinnaapput. Umiarsuaq immap naqqatigut kaapilimik iluarsaassiartortoq Nuummut ippassaq tikippoq. Canadamiut umiarsuaat Horizon Enabler Sisimiut eqqaanut ingerlaqqitsinnani immap naqqatigut kaapilip kingoraartissaanik Nuummi usilersoqqaassaaq. Umiarsuaq qaqugu Nuummiit aallassanersoq suli ilisimanngikkitsik piaarnerpaamilli avannamukarnissaa pilersaarutaasoq Tele-Postimi attaveqaqatigiinnermut sulisoq Paarnaq Hansen KNR-imut oqarpoq. Canadami Saint Johnimi silarlunnera pissutigalugu umiarsuaq sapaatip akunneri arlerlugit kinguaattooqqavoq. Sisimiut kujataatungaani immap naqqatigut kaapilip januaarip ulluisa 21-anni kilisaamiit ajoquserneqarneratigut avannaani internettikkut attaviit kigaallipput. Ajutoornermut suliaq eqqartuussissuserisup misissuiffigaa. Nuummi arnat qimannguiat mikivallaalerpoq, taamaammat nutaamik qimanngueqalernissaq Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut ingerlatsiviup sulissutigileruttorpaa. Nuummi qimannguik tattoqiffiusalerpoq. Annikipallaalersimavoq maani qimannguipput Nuummiittoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami Paamiunilu qimannguinnik ingerlataqarpoq. Nuummi qimannguimmik atuisut siorna 2018-imi arnat 31 meeqqallu 37-upput. Sulilu qimanngusunut inissat naammanneq ajorput. Novembarimi decembarimi ilaatigut ulikkaaqqanngaratta qimaasut tamaasa tigusarsinnaasimanngilagut. Qimanngussut tamaasa tigusarsinnaasimanngilagut. Qimannguik ilaqutariinnut qimanngusunut inissaqartitsinnginnerata kingunerisaanik meeqqat anaanaminnit ilaatigut avissaartinneqartariaqartarput. Soorunami meeqqamut toqqissisimasumik periuseqarnissarput taanna anguniartarparput. Taava sumiiffissaqanngivippata ilaatigut soorunami meeraq aamma illersorniarlugu ilaatigut aamma inissiisariaqartarput. Nuummi qimannguik ilaqutariinnut sisamanut inissaqartitsivoq. Arnat aamma kisimiillutik aamma qimanngusarput. Ilaqutariinnullu amerlanerusunut inissat nutaat aasaq manna piareernissaat meeqqanut ilaqutariinnullu pisortap naatsorsuutigaa. Akuerineqarnikuuvoq kommunalbestyrelsimi taamaaliornissarput. Kommunalbestyrelsi nukittorsaavoq meeqqanut ilaqutariinnullu ikiorsiiniarluni. Taamaattumik aamma krisecenteri aamma qimannguviup pitsaanerusumik neqerooruteqarsinnaanera taanna anguniarpaat aamma katsorsaaneq pitsaanerusoq aamma sivisunerusumillu immaqa najugaqarlutik qimaasut ikiorserneqarnissaat anguniarpoq. Qimannguik nutaaq ammarpat ilaqutariinnut arfinilinnut arfineq-pingasunulluunniit inissaqartitsissaaq. Nuna tamakkerlugu qimannguik Qeqertarsuarmiittoq suleqatigiinnissaa Martha Lund Olsenip neriuutigaa. Neriuutigaa Qeqertarsuarmi taanna illernit qanimut suleqatigisinnaassallutigu taanna takutinnikuuaat periutsit atugaat katsorsaanermut taakku iluartuusut aamma neriuppugut aamma ilikkarfigiumaarlusigit. Tusagassiorfik Sermitsiaq AG 2018-imi akileraarutit ilanngaatigereerlugit 4,7 million koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Ukiup siulianut sanilliullugu 800.000 koruuninik sinneqartoorutit ikinnerupput. Angusarlu siulersuisuniit naammagisimaarneqartoq Sermitsiaq.AG nittartakkamini allappoq. Arnat ulluat 8. marts nunarsuarmi nalliuttorsiutigineqartarpoq. Aamma Sisimiuni kulturikkut illorsuaq Taseralik aallartimmalli. Arnat ulluat komitee suleqatigalugu pisoqartitsisoqartarpoq. Taseralimmi arnat ulluanni aaqqissuussinerit arnarpassuarnik peqataaffigineqartarput. Aaqqissuussat assigiittuaannarneq ajorput. Nereqatigiinnermik aallarnerneqartarlutik. Ukioq manna arnat ulluat tallimanngornerummat nalunaaqutaq 01.00-ip tungaanut unnussiuartoqassaaq. Oqalugiarnerit, oqaloqatigiinnerit, arnatummillu nersornaasiineq kiisalu qitimmik naggaserlugu ingerlanneqassalluni. Arnatuk tassaavoq Arnatsialammik toqqaaneq. Kalaallit Danmarkimi ilinniagaqartut kattuffiannut Avalammut aningaasaliissutit aningaasanut inatsisimi affaannanngortinnerat Naalakkersuisut attappaat. Avalak 404.000 koruuninik ukiumut Naalakkersuisunit aningaasaliiffigineqartaraluarput. 200.000 koruuninilli maanna aningaasaliiffigineqartalerlutik. Avalaap siulittaasua Hans Peter Mønsted aningaasaliissutigineqartunut apeqqusinera ilinniartitaanermut naalakkersuisup akivaa. Avalak aningaasartuutissaminut atatillugu assersuutigalugu tips aamma lottomiit aningaasaliissutit aqqutigalugit qinnuteqartarnissaat Naalakkersuisup kaammattuutigaa. Avalaap taakkua aningaasat annaasimasani tips og lotto aqqutigalugu peqatigiiffiit allat assigeqqinnaarlugit qinnuteqaateqarsinnaavoq. Qinnuteqarnermilu sammisassaqartitsineq sunaanersoq taavalu piumasaqaatit assigiinngitsut naammassineqarneratigut aamma tapiiffigineqarsinnaallutik. Assersuutigalugu atuarfiusoq 2014-15-ilu eqqarsaatigalugu tips og lottominngaanniit Avalak 153.000-inik tapiissutisisarsimavoq. Taavalu taakkua aningaasat 2016 kingorna annertusinerisa kingornatigut qinnuteqartarunnaarsimalluni. Taamaattumik qulakkeeqqaarniarsimavagut allatigut aningaasanik aallersinnaaneri. Kinamiit nioqqutissat USA-mut eqqunneqartut ima amerlatigaat USA-p niuernikkut amigartooruteqarnera 2018-imi ukiuni qulini aatsaat taama qaffasitsigaluni. USA-p nioqqutissanik Kinamit pisiortornera, Kinamut nioqqutissanik tunisaqarneraniit annertunerujussuunera tamatumunnga pissutaavoq. Well, the imbalance was there mainly because we Avammut tunisatsinniit pisiaqarnerunerput oqimaaqatiginngitsivoq. Niuernikkut 2018-imi amigartoorutit 621 milliardit dollariusut Amerikamiut niuernermut ministereqarfiata nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq. Tamanna danskit koruuninngorlugu 4000 milliardit koruuninit amerlaneruvoq. Somaliami illoqarfiit pingaarnersaanni Mogadishumi ullumi sisamanngornermi qaartartumeerisoqarmat inuit tallimat toqutaapput arfineq-marlullu ikiligaallutik. Biilikka ikunga inissereerlugit aqquserngup illuatungaanut ikaarpunga eqqissimaariartorniarlunga. Taamaalisorlu qaartitsisoqarpoq, amiilaaqaagut. Biili qaartartumik usisoq Somaliami præsidentip illorsuata ungasinngisaani neriniartarfiup silataani inissinneqarsimasoq qaartinneqarpoq. Peqqarniisaarniat islamisiortut Al-Shabaab saassussinermut akisussaasuullutik nalunaaruteqarput. Biilit atorlugit sisamanngormat siuliani qaartitsisoqarmat inuit 25-nit ikinnerunngitsut aamma toqutaasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunatsinni tupatunnginnerulersimavagut. Tupat nunatsinnut eqqussuunneqartut ukiut marluk ingerlanerinnaani 11 tonsit sinnerlugit ikileriarsimapput. Tamatumalu kinguneranik tupap akitsuutaaniit nunatta karsiata isertitarisai ukiut marluk ingerlaneranni 15 millioner koruunit sinnerlugit ikileriarput. Tupat nunatsinnut ukiut marluk matuma siorna eqqunneqartut 88 tons 683 kiilunik oqimaassuseqarput. 2018-imilu 77 tons 340 kiilunik oqimaassuseqarlutik. Nunattalu karsiata tupap akitsuutaani isertitai 2016-imi 168 millioner koruuniupput. Siorna 2018-imi 183 millioner koruuninut appariarsimallutik. Siornatigut pujortartartuusimagaluartut peqqinnerulerusullutik pujortassaarsimasut tupapillugu aqqusinermi inunnik ullumi naapilatsinnik apersuinitsinni arlaqarput. Kujataani suleqaterput Jørgen Simeonsen pujortartaarneq pillugu paasiniaavoq. Pisiniarfinni tamani tupat nioqqutissat ikigisassaanngillat. Siornatigulli pujortartaraluarlutik pujortartarunnaarsimasut aqqusinermi naapitagut arlaqarput. Pujortartarnikuuvunga. Taava tassa ukiortaami ukiut marlunngorpakka pujortassaarlunga. Pujortarnikuuvunga 12-imilu. 12-imi unitsinikuuvunga. Aqqusinermilu naapitatta ilaata pujortartarunnaarnissani eqqarsaatiginngikkallarpaa. Immaqa ullormut tallimat arfinillit. Tamassi nalaani nerisarput. Qanormi ikiliartorpa pujortartakkat ullormi imaluunniit taamaaginnarpoq? Taamaaginnarpoq imatut anguniagaqannginnami uninnissani. Taamaaginnaavoq tassami. Ukiut marluk matuma siorna pujortartarunnaarsimasoq ullormut cigaretterpaalunnik pujortartarsimagaluarpoq. Ukiorpassuit pujortartarninni ullormut amerlangaatsiartut qulit sinnerlugit pujortartarnikuuakka. Tupalli peqqissutsimut akornutaanera akisuneralu pissutigalugit aqqusinermi naapitagut arlaqartut pujortartarunnaarsimapput. 2012-imili imaattoq uumitigut Uuminarsorlu ullormiit ullormut tamaasa unitsinikuugakkit. Ataasitertarnerat taamatut cigarettit tamaasa tassanngaannaq unitseriataarpakka uumitigut imaattoq Uuminarsussat paasigakku. Pujortarpallaarnera kingunerisaani puallukkiartorlunga malugisimavara. Taava tassa toqqaasariaqarsimavunga tassani ilumut pujortaanassunga immaqaluunniit unitsissavara. Taava tassa imminut peqqinnissara anguniarlugu unitsittariaqarsimavara taanna. Pujortartartumut uteqqilaariarta. Qanormi? Peqqinnannginnerit eqqarsaatigisarpiuk? Soorunami eqqarsaatigisarpara qaqutikkut. Soorlu qanoq ittoq? Soorlu timersortarluni ippinnartarami. Ja. Pujortartarunnaarsimasulli pujortartarunnaarsimanertik peqqissimissutiginngeqaat. Aamma iluaqutigeqaara, nammineq malugeqaara imaattoq. Peqqissiallarujussuarluni maluguara. Ugguanngeqaanga, puallajasuugaluarlunga tupa atugareqqikkusunngilara. Ugguanngittaqaanga unitsissimagakku. Kisianni tassa puallaqqajaasuugama timersunngilaaraangama puallapallattarpunga. Ilaanni peqqinnerulertutut misigisimavunga, puakka suli ulloq manna tikillugu pitsanngoriartorput. Tupalli akisuukasiunera aqqusinermi naapilatta aamma eqqarsaatigisarsimavaat. Akitsilaarnikuunera malunnarpoq. Kukinnaasalluni kisianni qanoq ila ajunngilaq. Ilaanni akisoqigami tupa pilluatigisaqaakka inuulluataarutigalugit tamakku tupamut aningaasat atortarsimasakka. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, silassamik ilimasaarut Olivia Eviup tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.